Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons 'n nuwe klankie in Afrikaans leer. D. Welcome back everybody. Today we're going to learn a new sound in Afrikaans. D. En dit is hoe die D lyk. Die eerste een is 'n hoofletter. Kom ons skryf dit in die lug. Goed, herhaal nou die klanke saam met my. D. A. S. Das. Das. D. A. K. Dak. Dak. D. A. K. Duck. Duck. D. N. Dun. Dun. D. A. M. Dum. Dum. D. R. A. Dra. Dra. D. A. K. Dak. Dak. D. O. R. Dor. Dor. D. O. P. Dop. Dop. D. A. G. Dag. Dag. D. E. N. Den. Den. Right, let us read the words now. Herhaal elke woord na my. Das. Dak. Dop. Dak. Dun. Den. Dik. Dam. Goed maats, kyk of jy nou die woorde self kan lees. See if you can read these words on your own. Well done everybody, baie mooi maats. Goed, ons gaan nou kyk of jy die D klankie kan herken. Look at all these letters. See how many D sounds you can find. Ja, daar is 5 D klankies. Right, let's see if you remember the words. I'm going to show you a picture and you must say the word. Ek gaan die prentjie wys en jy sê wat is die woord. Goed, sê vir my wat is die woord? Ja, dis 'n das. Wat is die woord? ‘n dak. Wat is die woord? Dra. En wat is die woord?
Ja, dis den. Wat is die woord? Dis 'n dam. Did you know that we get other words that start with a d? Maats, daar is ander woorde ook wat begin met 'n d. Kom ons kyk. Let us learn a few more words starting with a d. Kyk of jy die woordjies saam met my kan lees. Deur, duif, dolfyn, dier, dankie, dink, droom, donkie, dryf, drink. Lees nou die sinne na my. Kyk na die dak. Dit is 'n dop. Ek sien die dam. Hier is my das. Dit is 'n mooi dag. Baie mooi maats, julle gaan nou julle eie sinne maak. You are going to make your own sentences. Look at the pictures to help you. Lees nou na my. Die boek is dik. Die boek is dun. Ek kan dek. Ek kan dans. Ek kan dra. Well done everybody. Baie mooi maats, ek is baie trots op julle. Well done everybody. I'm so proud of you for learning these Afrikaans words. Maats, ek hoop julle het baie mooi geleer. Guys, I hope you learned a lot today. Volgende keer gaan ons 'n nuwe klankie leer. Dankie maats dat julle gekyk het. Thank you for watching this video. Please remember to share and to subscribe to my channel. Until next time, dankie maats, mooi bly, totsiens.